လောကီအကျိုးအနေဖြင့် ခန္ဓာကိုယ်ကျန်းမာရေးနဲ့ စိတ်ကျန်းမာရေးများ ရရှိပိုင်ဆိုင်နိုင်ပြီး လောကုတ္တရာအကျိုးအနေဖြင့် နိဗ္ဗာန်ထိအောင် ကောင်းကျိုးထူးအကျိုးပေးစွမ်းနိုင်သော မဟာဝဂသံရုပ်ပါဠိတော် ဘုဇင်သံရုပ် ဂိလနာဝက်မှာလာရှိတဲ့ သုတ္တံသုံးခုကို အချိန်အနည်းငယ်ယူပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်နာယူကြည်ညိုပူဇော်ကြရမှာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီသုတ္တံသုံးခုအပြီးမှာတော့ ဒီသုတ္တံသုံးခုကိုအခြေခံပြီးဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ ပရိတ် 11 သုတ်တွင်ပါဝင်သော ဘုဇင်္ဂသုတ္တံကို နာယူကြည်ညိုပူဇော်ကြရမှာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီလိုကြည်ညိုပူဇော်ခြင်းဖြင့် မရေမတွက်နိုင်သော ကောင်းကျိုးချမ်းသာ မင်္ဂလာအဖြာဖြာဖြစ်နိုင်ကြောင်း ယုံကြည်သောတတ္တာတရားအခြေခံ၍ ပညာဉာဏ်တို့ဖြင့် အာရုံတစ်ပါးစိတ်မသွားဘဲ ကိုယ်စီကိုယ်ငါ အေးအေးချမ်းချမ်း အချိန်မရွေး နေရာမရွေး နာယူကြည်ညိုပူဇော်ရန် အထူးမေတ္တာရပ်ခံ တိုက်တွန်းနှိုးဆော်လိုက်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ပထမဂိလနာသုတ္တံဒေသနာတော်။ Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahākassapo pippaligūhāyaṃ viharati. Ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho bhagavā sāyanhasamayaṃ paṭisallānāvuṭṭhito. Yenāyasmā mahākassapo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatti āsane nisīdi. Nisinnañca kho bhagavā āyasmantaṃ mahākassapaṃ etadavoca: Kiñci te kassapa khamanīyaṃ, kiñci yāpanīyaṃ, kiñci dukkhavedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkamossānaṃ paññāyati no abhikkamoti. Na me bhante khamanīyaṃ na yāpanīyaṃ, bālā me dukkhavedanā abhikkamanti no paṭikkamanti, abhikkamossānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Tatti me kassapa bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato Abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho Kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho Kassapa satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Sakka bhagavā bojjhaṅgā, sakka sugatabojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmā mahākassapo bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Uddehi cāyasmā mahākassapo dhammā ābādhā. Tathāpi no cāyasmato mahākassapassa so ābādho ahosīti. Paṭhamagilānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဒုတိယ ကီလာဏသုတ္တံ ဒေသနာတော်။ Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā mahāmoggallāno gijjhakūṭe pabbate viharati. Ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho bhagavā sāyanasamayaṃ paṭisallānāvuṭṭhito. Yenāyasmā mahāmoggallāno tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca. Kiñci te moggallāna khamaniyaṃ, kiñci yāpaniyaṃ, kiñci dukkhavedanā paṭikkamanti no abhikkamanti. Paṭikkamosannaṃ paññāyati no abhikkamoti. Na me bhante khamaniyaṃ, na yāpaniyaṃ. Bālā me dukkhavedanā abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikkamosannaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Santi me moggallāna bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Viriyasambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho moggallāna satta bojjhaṅgā Mayā dhammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Sakkabhagavābojjhaṅgā sakkasugatabojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamanno āyasmā mahāmoggallāno bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Vuṭṭhāhi cāyasmā mahāmoggallāno dhammā ābādhā, tathāpahīno cāyasmato mahāmoggallānassa so ābādho ahosīti. Dutiyagilānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. တတိယ ကိဠာဏသုတ္တံ ဒေသနာတော်။ Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena bhagavā ābādhiko hoti dukkhito baḷagilāno. Atha kho āyasmā mahācuṇḍo yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ mahācuṇḍaṃ bhagavā etadavoca: Paṭibhantu taṃ cuṇḍā bojjhaṅgāti. Sati me bhante bojjhaṅgā bhagavatā dhammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammadakkhāto bhāvito bahulīkato, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho bhante satta bojjhaṅgā bhagavatā dhammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Sakkasuṇḍabojjhaṅgā, sakkasuṇḍabojjhaṅgāti. Idamavoca āyasmā cuṇḍo sammanuñño satthā ahosi. Vuṭṭhāhi ca bhagavā dhammā ābādhā, tathāpahīno ca bhagavato so ābādho ahosīti. Tatiyagilānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မူရင်းသုတ္တံသုံးခုကို အခြေခံပြီးတော့ ရေးစပ်တည်ကုံးထားသော ပရိတ် 11 သုတ်တွင် ပါဝင်သော ဗောဇ္ဈင်သုတ္တံကို ဆက်လက်ရွတ်ဖတ် နာယူကြည်ညိုပူဇော်ကြပါကုန်အုံးစို့။ Bojjhaṅgasutta. Saṃsāre santaraṃsānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane. Bujjhitvā ye cime sattā tibhavā mutto gotamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ. Ottariṃsa imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā. Vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā. Muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ bodhiñāṇassa paccayo hotu. Imaṃ puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. Imaṃ puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. Imaṃ puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. အားလုံးသော ယခုတရားနာ ရိုရိုသေသေ မြတ်မြတ်နိုးနိုး နာယူကြည်ညိုပူဇော်နေကြကုန်သော ဒါယကာဒါယိကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့နှင့်တကွ မြင်အပ်မမြင်အပ် နံရံများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့သည် ဗောဇ္ဈင်သံရုပ်လာ သုတ္တံပါဠိတော်များနှင့် ပရိတ် 11 သုတ်တွင် ပါဝင်သော ဗောဇ္ဈင်သုတ္တံကို နာယူကြည်ညိုပူဇော်ကြရသော ကောင်းမှုကုသိုလ်ကံစေတနာတို့ကြောင့် ယနေ့ယခုအချိန်အခါမှစ၍ ရောဂါခပ်သိမ်း၊ အန္တရာယ်ခပ်သိမ်း၊ ကြောင့်ကြခပ်သိမ်း၊ စိုးရိမ်ခပ်သိမ်းတို့မှ အစဉ်ထာဝရကင်းဝေးနိုင်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ ဝမ်းပန်းသာသာ စိုးရိမ်ကင်းကွာ အနာရောဂါကင်းရှင်းစွာဖြင့် အသက်ရှည်ကြပါစေကုန်သတည်း။